Helo, Siôn dwi. A Owain dwi. Da ni'n mynd i angos i chi bach o pethau da ni'n tyfu yma yn ardd Pentreuchaf. Dyma lysiau y fama, a wedyn yn fama gynnu ni westy Pentreuchaf yma. Ac os da chi'n gweld, mae'r llysiau wedi bod yn llwyddiant yn y dyddiau diwethaf, so da ni'n isio symud yr ar yma. A wedyn, yn fama gynnu ni berlysiau, mae blwyddyn 3 wedi dyfu. Mae hein wedi bod yn llwyddiant hefyd. Mae o hein y fach pam wnaethon nhw glannu nhw. Ac heddiw mae wedi tyfu'n fawr. Da ni wedi plannu tatws y fama. Ac yn fama gynnu ni fyrddus. Da ni wedi tynnu lot o bethau yn ddiweddar o'r patch yma, a mae wedi bod yn llwyddiant fawr, ac da ni'n isio symud fama achos efo'n lladd y pethau, a da ni'n ddiolchgar iawn o bod ni'n cael yr ardd i wedi cael profiad o dyfu bethau yn yr ysgol.